На хвилях Радіо Майдан. Сила бути собою 98, 101 та 4 FM. Din, tarih ve zemane. Selâm aleyküm, sayğılı diñleyiciler! Bugün çarşenbe, Oktâbr ayınıñ otuzıncı künü, saat on yedini dört on altını dört daqqa keçe Kiyevde, Qırımda ise on yedini dört daqqa keçe ve Meydan radiosınıñ dalğalarında Din, tarih ve zemane programmasını diñleysiz ve siz içün bu studiyada men, Seytumer Seytumerov, çalışacam. Hatırlatmaq ister edim, sayğılı diñleyiciler, bizni Qırımda ve Herson vilâyetinde 90 ve 8, 101 ve 4 dalğalarında diñlemege mülkün. Bundan da ğayrı, internet vastalarında Meydan radiosı Facebook saifesinde Meydan Group ve Meydan FM saifelerimizge qoşulıñız, anda canlı videonı ve bizni diñlemege em de seyir etmege imkâniyetiñiz olacaq. Bundan da ğayrı, Meydan FM ofitsial internet saifesinde de diñlemege bizni mülkün. Bizim canlı yayınımızğa qoşulacaq olsañız, hatırlatam, telefonlarımız 0 63 888 90 25, aynı bu nomeralarda Viber, WhatsApp ve Telegram bar. Din, tarih ve zemane. Kiyevde qırımtatar tilini ögrenmek içün kurslar başlanıldı. Tilimizni ögrenmek içün ne kerek? Qırımtatar tili diger tillerden nasıl bağları bar? Bu bağlar ne içün peyda oldılar? Studiyamıznıñ musafiri, milliy areket iştirakçisi Zore oca Umerova. Selâm aleyküm, Zore oca, hoş keldiñiz. Aleyküm selâm, çoq sağ oluñız. Davetiñiz içün de çoq sağ oluñız, Seytumer bey. İnşallah, Allahnıñ yardımınen faydalı, güzel bir suhbet keçirme İnşallah, biz de areket etecemiz. Elbette ki, hadiste Peyğamberimiz aytqanı kibi, eñ güzel bilgiler, fayda ketirgen bilgilerdir. Onıñ içün biz de bu bilgilerin bilgi içün degil de, faydası içün dep areketler yapmağa tırışacamız, inşallah. Ve bilgenime köre, Zore oca, qırımtatar tilini ögrenmek içün Kiyevde şimdi kurslar başlanıldı. Asıl da bu kurslar aqqında ne ayta bilirsiz? Eki aftadan belli Qırım evi açtı kurs, ana tilini ögrenmege kurslar. Doğrusını aytsam, Qırım evi Kiyevde pek faal işler alıp baralar. Olarda aman-aman er kün bir şeyler Qırımnen bağlı, qırımtatar halqnen bağlı bir tedbirler ola. Sağ olsunlar, böyle işte gençler içün, tek genç istegi olğan insanlar içün qırımtatar tilini ögrenmege kurslar açtılar. Eki afta endi oldı ders. Cumaertesi künü birinci grup o sıfırdan bilgen, işte olar iç bilmeyler ya da az bilseler az. Ve ekinci gruppa biz onı bir laqırdı, işte, qonuşma klubu kibi yaptıq. Anda ana tilini bilgen. Demek, tilimizni mükelliştirmek içün. Sadece laf ettirmek içün öyle bir ders yapmağa isteymiz. Allahqa çoq şükürler olsun, birinci derste on beş insan bar edi, birinci gruppada. Ekinci Derste azlaşır desem, aksine qoşuldı, şimdi 20 talebe. Yarısı qırımtatar olmağanlar, yarısı ukrain ve başqa milletten. O, sağ olsun, Arsen Tartan çoq içtimaiy ağlarda iş alıp bara, ep davet ete. Böyle devam etse Arsen, men bellesem, daa qoşulır. Ocalıq tek siz yapasız bu kurslarda ya da başqa ocalar da bar? Seytumer bey şimdi Kiyevde qırımtatar tilini ögrenmege istegen, istegi olğan insanğa o problem degil. Qırım ailesi keçire öyle derslerni, anda da yüzden ziyade bala qatnay. Soñ Qırım mirasimi bar, öyle bir mektep, Crimean Heritage, anda mektep talebeleri oquylar ana tilini. TNU universitetinde yaqınlarda Fidan gruppası açıldı, o da ana tilini ögrenmek içün. Ve. Bu Qırım evinde. Sadece Kiyevde men dört yerini bilem, qırımtatar tilini ögrenmege istegen insan içün bar. Demek, sizni doğru añlasam, Qırım evinde şimdi eki gruppa içün dersler alıp barınıla, bu asıl da bilmegenler içün ve bilgenler, amma daa da güzel laf etmek içün böyle eki gruppa bar. Asıl da Siz ayttıñız, bu sıfırdan başlağanlar, demek, tilni bilmegenler arasında 20 adam bar, olarnıñ yarısından ziyade ğayrı millet insanları. Ukrainler, misal içün, birisi Valera degen adam, soradım, Ne sizni qırımtatar tilini ögrenmege. Men de şimdi bu sualni qoyacaq edim. Asılda ne olarnı isteklendire barıp qırımtatar tilini ögrenmege? Bu böyle bir populâr til degil. Çeşit sebepler. İngliz tilini misal olaraq oquylar, çünki bu böyle halqara til deyler, er yerde ingliz tili kerek ola. Amma qırımtatar tilini insanlarnı ne isteklendire asıl oqumağa? Çeşit sebepler. Misal içün, bu Valera dedi, menim ömür arqadaşım qırımtatarı dedi. Bir oğlan ayttı, anası evlendi qırımtatar adamğa, işte qırımtatar aqayğa, ve şimdi mende çoq soylar peyda oldı, qırımtatarlar, dedi. Soñ bir aynı soyadı Bondarenko degen bir qadın, soñ ekincisi de yaşça, ne, soradım, siz soyu degilsizmi? Asılda o menim qızım, dedi. Olarnıñ episini bilesiz ne birleştire? Qırımtatar halqına ürmetini köstermek isteyler. O sebepten keleler ve tilimizni, inanıñız, ekinci derste çoq qıynadım olarnı. Tekrarladılar, oqudılar, yazdılar. Em öyle bir büyük aves olğan körüne. Allah Teala bizim qırımtatarlarğa da bersin öyle bir istek. Bularda, aytam da, umumiy bir sebepni qayd etmege istesem, o, qırımtatar halqına ürmetni köstermege istegenler. Asıl da men bilgenime köre, internette oqudım, bu sıfırdan başlağan gruppada bir yapon insanı da bar. Asıl da o nasıl qırımtatar tilini istedi ögrenmege, oqumağa, o nasıl berile til asıl da? Onıñ adı Takaşi, 38 yaşında, asıl da o jurnalist, on seneden berli Kiyevde çalışa, ukrain tilini güzel bile, mükemmel bile. Türk tilini azçıq bile ve qırımtatar tiline de başladı qatnamağa. O, Yaponiya vatandaşı, Yaponiya vatandaşı, on seneden berli Kiyevde yaşay. Ağır degilmi oğa qırımtatar tilini ögrenmek? İnanıñız, laf ettirdim onı, tekrarlay, ağır dep aytamam, çünki az buçuq türk tilinden haberi bar. Asıl da çünki ne içün sorayım, olarnı tilini diñleseñ, asıl rus tilinden, diger tillerden farqlaşa. Asıl da qulaqlarımızğa bile yatmay, ağır olarnı duymağa. Olarğa, demek, qırımtatar tili de ağırdır, böyle tüşünem. Amma istek olsa, men bellesem, elbette, tilini de ögrenmege mülkün, çoq başqa areketler de yapmağa mülkün. Endi Bizim qırımtatarlarımızğa keçsek, böyle tilimizni bilmegen problem bar. Asıl da halqımız içün bu meseleni daa da yahşı añlamaq içün, tilimizde laf etmek içün ne yapmaq kerekmiz? Bilesizmi, Seytumer bey, men pek çoq tüşündim bu aqta. Atta öyle ne rast ketirem, qırımtatar tilini bile, amma çoqusı rusça qonuşa. Ya da qırımtatar tili ocası evinde bile rusça qonuşa. Çoq tüşüne edim, işte ne insanlarnı böyle alğa ketirgenini, maña kele menlik olmağanı içün. Menlik olsa, o ana tilini bilgende, o ana tilini, qırımtatar tilini er vaqıt canlandıracaq. Menlik olsa, o ana tilini bilmese, imkânlar tapacaq ögrenmek içün. Menlik olsa, o ana tiline bir Degerlikke kibi davranacaq, bir bir tsennost, onı saqlamağa tırışacaq daima. Amma endi menlikni nasıl peyda etmek, nasıl terbiye etmek, onı da, onı. Onı, o çoq tüşüncelerge daldırğan mesele. Misal içün, men özüm derslerimde o menlikni uyandırmaq içün areketler yapam ya da Qırımnen bağlı bir geografik, deñiz, göl aqqında, dağ aqqında, qoba aqqında ya da qırımtatar halqnıñ istidatlı, namlı, belli insanlar içün bir malümat bermek ya da qırımtatar halqnıñ tarihinden meraqlı malümatlar bermek. Daima onı er bir derste yapmağa tırışam. Ep menlik uyanır dep öyle öyle ümütnen, öyle isteknen. Amma inanıñız, tek tilge degil, er bir milletniñ millet etken degerlikke insan davranacaq, eger içinde menlik olsa. Menlik olmasa, bilse bile onı degerli kibi davranmacaq. Asıl da bu yañıdan oqutqan insanlarğa nasıl usullarnen til añlatasız? Grammatikanımı ya da sözler eñ başta bir böyle baza olaraq ögretesizmi, nasıl? Şimdi dünya çoq ögge ketti. Dünyada evelde, misal içün, Sovet Birligi zamanında bu bu qadar, işte, bir satır qaldırın da böyle yazıñız, öyle dersler şimdi keçmey. Şimdi öyle ders keçirseñiz, ekinci derste bir kimse olmaz. Şimdi Zemaneviy usullar demek. E, e, şimdi çoq ögrenemiz özlerimizde, ocalar epimiz, men de, men de şu cümlede. Çoq oquyım, ögrenem. Misal içün, Oksford programmasını baqqanda, Seytumer bey, baqıñız, kitap, kitapqa lâyıq, endi o da kitap kibi, noutbuk, noutbuk, defter. O, men şimdi ingliz tilini aqqında aytam. Dülber resimli kartlar, videosı, er şey azır. Bir Taqım kibi tek kir derske balalarğa añlat. Ne vaqıt yanaştım, bizim qırımtatar tilimizge iç bir şey yoq. Bizim ana tilimizni ögretmek içün böyle Oksford kitablarına oşağan iç bir şey yoq. Bar, elbette, ğayret köstergen ocalar öz başına, tek başına çalışalar, meraqlı kitaplarnı tercime eteler. Amma tek başına ve bilesiz da, o mıtlaqa uymaq kerek, kitap, defter, video material, körgezmeler, er şey mevzularğa köre. Bizde şimdi qırımtatar tilini ögrenmek içün öyle vastalar yoq ve qırımtatar ocalarınıñ ögünde o pek büyük bir mesüliyetli iş kibi olmaq kerek. Beraber birlik olıpmı ya da kendi başına alıp, işte, çoq öyle şeyler yapıp olur, olğan ocalarmı, amma em aşıqmaq kerekmiz. Şimdi qırımtatar tilini, tek bizim tilimiz degil, ep er bir tilni bir mahsulat kibi meraqlı etmek kerek, insanlar onı satıp almağa istesin, öyle şimdi davrana dünya. Demek, öyle bir müit yapmaq kerek, takoy sferu. Eye, Böyle... çün, bilesiz neçün, balaçıqlar gadget içinde ösken soñ, olarğa kitap, defter meraqsız. Gadget içinde ösken bala başqa. Eger, işte, begenmese dersni, o çırayınen kösterir. Tilni gadgetlerge kirsetmek kerek. Eye, o da bar, o da bar, o da kerek. Doğru ayttıñız. O da kerek, usul, yañı usullar işlep çıqarmaq kerek, yañı kitaplar yaratmaq kerek. O er şey, em, bilesiz, tez, yaqın arada yapmaq kerek. Öyle yapsa, yapsaq, belkim, meraq doğurılır ve balalar İşte, evde içtimaiy aqlardanmı ya mahsus kurslarğa qatnarmı, belki, meraqlandırıp olsaq, qatnarlar, ögrenerler dersimizni. Em, elbette, çoq bağlı evge, ailege. Şimdi bizim şaraitlerimizde tükânğa barsañ, qırımtatarca laf etip olamacañ. Kitaphanege barsañ, anda er kes añlamaz. Amma. Tek ev Ailede, qala, aile. e, ailede qayda ana-baba qırımtatarlar, anda elbette bunı şart kibi etmek kerek. Men bilem öyle aileler, qayda ana ukrain milletten, baba babalığını ete. Er kün beş söz qırımtatarca ögrenecesiz. Anda ana da laf ete qırımtatar tilinde, balaları da laf ete. Kendim, şahsiy özüm men qızçıqtan ne sorasam cevap berip ola. Bizim er bir qırımtatar baladan öyle laf etip olamazsıñ. Siz şimdi luğatnı añdıñız. Asıl da men de, yazıqlar olsun ki, böyle tilşınas insan degilim, çoq sözlerni men de bilmeyim ve bir vaqıtları başlağan edim öz içün luğat yapmağa, işte bir kâğıtçıqlarğa bilmegen sözlerimi yazmağa ve ögrenmege. Bu asıl da effektiv şekilmi ya da yoq? Çünki bazı sözlerni qaç kere tekrarlap-tekrarlap yazam, Amma olar aqlımda qalmay. Bu neden bağlı? Ya da olarnı belki de bir cümlelernen kerek ögrenmege añlap olamayım. O tecribe, tecribe, onı kerçekten bir kere, bir qaç kere baqsañız aqlıñızda qalmaz, amma on beş, 20 kere oqusañız aqlıñızda qalır. Asıl büyükler içün men tevsiye eter edim tercime etmek. Büyükler içün tercime etseler, işte rus tilinden qırımtatar tiline ya da aksine, cümlelerden başlasalar, soñ ep o metinni çoqlaştırıp tercime etmek luğat baylığını çoq keñleştire. Tercime etmek, onı sadece er bir sözniñ tübünde qırımtatarca yazğanını az, o cümleniñ manasını tercime etmek kerek. Demek, o cümleni doğru yazmağa da insan ögrene. Şimdi, şimdi bizim qırımtatar halqında pek problem decem, bilesiz, qırımtatar tili uruslaşqan kibi. Temiz ana tilinde laf etip başlasa, kimerde men eşitem, ne türkçe qonuşasıñ, laf etesiñ ya? Men qırımtatarca söz, ibarelerini qullansam, cümlelerini doğru netsem, türkçege oşatalar. Çünki uruslaşqan qırımtatar tili, onı bile bütün epimiz bilmeyik. Mına bu, bu problem Siz de bu aqqında bar. aytasıñ, lafıñıznı böleyim, misal olaraq, baba bar, babaşka deyler. Bunı rusizm kibi tanıysızmı? O da bar, o da bar. Amma bilesiz, qırımtatarca laf etkende rusça sözlerni nasıl anda nettiler, ot öyle tercime eteler. Meselâ, meselâ. Nasıl bir söz aytayım, alayım? Zanât. Zanât sözüni rusça, anda nenen meşğul, işte çoq onıñ bar astındaki ne de fikiri. Amma qırımtatarca tercime etkende bir sözüni er bir çeşit zanâtqa qoşalar. O öyle degil. O öyle degil. Amma doğru qullansañ, endi sanki türkçe laf etesiñ deyler. O bar. Em bilesiz, öyle şeylerni köz ögünde alıp, maña kele, iç bir künümizni ğayıp etmeyip, epimiz davranmaq kerekmiz. Zürece, asıl da çoq alimler aytalar, tilni yahşı ögrenmek içün kitaplar oqumaq kerek. Misal, sen laf etmeye bilesiñ, amma daa da öz til, til aqta bilgilerini mükellleştirmek içün oqumaq kerek. Asıl da nasıl kitaplarnı aytar ediñiz, birinci sırada alıp oqumağa? Em de ağır olmasın, em de añlamaq yengil olsun, em de tilni daa da yahşı bilmek içün yardımcı olsun. O, pek güzel sual, sağ oluñız. Kerçekten, misal içün, Şamil Alâdin yazıcımız bar, pek güzel eserleri bar. Nasıl eserlerini oqumaq? Tili, tili, yoq, onı men tevsiye etamam. Ana tilini yahşı bilmegen soyların, onıñ tili ağır. Men tevsiye eter edim Ürye Edemovanıñ. Tili onıñ sade. Süjetleri de meraqlı. Men Emil Amitni tevsiye eter edim. Onıñ da tili sade. Oquysıñ, misal içün, ana tilini bilmegen insan oquğanda luğatqa belkim çoq baqmaz. Şamil Bu Alâdinov. kitaplar internet vastalarında barmı? Çünki şimdi. Men bilmeyim, men körmedim. Bilmeysiz. Men körmedim. Men körmedim. Nu, böyle satıla, baş yazısı çoq eserler. Kerçek, o tili sade til olğan soñ insan zorlanmay oquğanda ve bir-eki kitapnı oquğan soñ onı söz baylığı da keñleşer, oqumaq medeniyeti de olur ve devam eter oqumağa. Amma siz doğru ayttıñız, oqumaq mıtlaq kerek. Endi böyle sualim sizge, Zore oca. Tilni ögrenip bilmek içün, daa da yahşı bilmek içün nasıl usullarnen qullanmağa kerek? Bazı vaqıt men eşitem, er vaqıt nasıl bilesiñ laf etmege. Amma çoqları utanalar laf etmege. Ne içün? Çünki çoq sözler bilmeyler ve öyle surjik kibi ola, yarım papalam ve öyle laf etkencek asıl da laf etmeyim deyler. Böyle doğrumı ya da belki de nasıl bilesiñ, nasıl çareñ bar qoşıp laf et, laf etseñ, amma bilmegen sözüni, misal, bir luğatçıq, bloknotik, telefondanmı, bir kâğıttamı yazıp böyle ögrenme, nasıl deysiz? Kerek tırışmağa. Tek rusça laf etken insan iç bir vaqıt qırımtatar ana tilini ögrenmez. Surjikte laf etseken insan, inanız, başta eki sözden birisi rusça olsa, bir aydan soñ beş sözden bir söz rusça olur, daa bir aydan soñ on sözden bir söz rusça olur. Ep öyle o tecribe alacaq ve ana tilinde serbest qonuşmağa ögrenecek. O kene de çoq güzel Eki qırımtatarı tek rusça laf etkeninden surjikte laf etseler de güzel. Men öyle tüşünem. Em laf etmek kerek. Usullar çoq, aytam da. İstegen insan o tapar sebepler barmağa, ögrenmege. İstemegen adam yüz sebep tapar barmamaq içün. Talap et, qulum, bererim, aytıla halqımızda. Barmamaq içün çoq sebep tapmaq mümkün. Ve öyle de ögrenmez. Endi asıl da tilimizniñ tamırlarına keçmek ister edim. Asıl da şahsiy menim bilgenime köre, belki de yañlış biledirim, qırımtatar tiliniñ tamırları türkiy ve arap tilleri tura. Bu neden bağlı? No, şimdi bizim qırımtatar tili türk til gruppasına kire, o bir. Ekinciden, bizim dinimiz İslam olğan içün pek çoq arapçada sözler kirdi. Çoq. Em o qadar çoq, Seytumer bermeyim bir tosat, arap tilini qatnay edim ögrenmege, ocam çoq söz ayta, misal içün, mümkün, lâkin, saat, sual, pek çoq sözler ayta, bizim tilimizde. Men statistikanı baqtım, on beş, yigirmi fayız hacı Qayda qırımtatar sözüñ baqtın? tilinde. Men bellesem, daa Daa çoq. da çoq. Men bellesem, 50 fayızğa yaqın. Bu, bu bile olsa, demek er beşinci söz, 20% bile alsaq, Kerçekten öyle. eñ, eñ beşinci söz qırımtatar tiliniñ sözü arap sözü. Bizim eski qırımtatar tiliniñ tilinde pek çoq arapçadan kelme sözler, pek çoq. Soñ men bu ocama aytam, Ocam, siz, endi o arap, oca arap, siz, deyim, araplar bütün sözlerni qırımtatarlardan aldıñız. O, yoq, o sizler bizden aldıñız, dep şaqalaşa edik. Amma pek çoq, men şaşa edim, pek taaciplene edim, işte arap tilini ögrenmege qatnağanda, o qadar söz bizim tilimizde arapça eken. Ve men şimdi tekaran Siz başladıñız bu sözlerni aytmağa, misal, devam etem, nikâh, mektep, dua, adam, insan, vatan, defter, qalp, qalem, Kitap, beden, medeniyet, sabır, taqvim, episi arap sözleri. On beş, 20% olmaz, o çoq. Asıl da demek bu dinimiz böyle tesir ettimi? Bu asıl da Qırım qayda, Arabistan qayda, araplar qayda? Amma olarıñ tili qırımtatar tiline de kirdi. Belki, Seytumer, belki bilesiz, endi Adam aleyhisselâmdan başlandı dünya. Olar eger arapça qonuşsa ediler, soñ türk sözleri belkim qoşuldı bizge, men bilmeyim, men onı aytamam. Amma er bir dünyada, dünyada er bir til, temiz til ol tapamamız. Er bir tilge başqa tillerniñ tesiri oldı. İlle oldı. Amma, misal içün, türk tilinde çoq fransız sözler. Olar atta şimdi qonuşqanda bile pardon, işte, çoq fransız sözler qoşalar. Çünki Atatürkniñ zamanında Avropağa Türkiye nete edi, mekteplerde fransız tilini oquta ediler, atta fransız mektepler bar edi Türkiyede. Soñ edebiyat, o bir mod edi fransızca oqumağa. Ve yuz yıldan soñ endi o sözler olarnıñ tilinde pekinip qaldılar. Asılda men bellesem, böyle tüşüncem bar, İslâm dinini ketirgende bir topraqlarğa Peyğamberimiz, onıñ sahabileri Bu medeniyetnen arap tilini de ketire ediler. Ve baqsaq, Qırım hanlığı tarihını, keçken yılı Yakuboviç böyle bir taacipli kitap neşir etti. Anda Qırım hanlığı alimleriniñ yazğan böyle kitapları aqqında. Ve o kitapnı oqup baqtım, anda çoqusı alimler episi arap tilinde de laf ete ediler. Ve asıl da yazmamız da, grafikamız yigirminci asırnıñ başınace arap grafikası edi. Demek, böyleliknen dinnen tilge de böyle qoşuldı bu episi, kompleks olaraq. Ebet. Siz şimdi aytasız, türklerniñ tilleri deñişti dep. Böyle bir taacipli bir şey rastkeldi ömürimde. Bir kere Allah yardımcı oldı, acılıqqa barğan edim ve anda çoq türklernen qonuştım. Ve asıl da bir bir vaqıt bir-birimizni bilmegen insanlar, işte, bir birinci kere körüşesiñ, işte, belki de başqa bir vaqıt körüşmeyceñ o insannen ve Episi anda esli başlar ediler. Bu bizni şimdi imkâniyetimiz bar, yaş olaraq barmağa. Türkiyede anda büyük oçerit eken, on yedi, 20 yıl böyle nevbette turalar acılıqqa barmağa ve episi endi esli başlı adamlar, elli, 60 yaş kelgen adamlar acılıqqa baralar. Ve olarnen laf etkende olar böyle, bir danesi degil, bir beş, altı adam maña öyle ayttı. Mennen qonuşqan soñ, siziñ tiliñiz temiz osmanlı til, dey. Ve bir danesi aytqan edi bile, kerek sizge barıp tilimizni ögrenmege. Men şaşıp qalğım. Siz türkler, amma biz qırımtatarı olaraq temiz osman tilini bilemiz. O nasıl öyle oldı? Bilesiz, aytam da, bu medeniyet Avropağa baqqanda, türkler, türklerde geliyor, işte yor qoşumçasını çoq başladılar işletmege. Osmanlıda yoq edi o ve atta şimdi bu künlerde Anadolu degen yer bar Türkiyede, anda yoqtır bu geliyor, gidiyor yoqtır, yorun qoşmaylar. Olar kerçekten laf eteler bizlerday, ana deyler, baba deyler. Mende de öyle oldı. Vay, siz tamam Men bilesem, olar şimdi böyle zemaneviy olmaq içün Avropadan çoq şey aldılar. Misal, baqıñız, olarda da mektüp edi, anca şimdi mesac deyler. Amma bizde mektüp, asıl da aqiqiy bu sözniñ manası. Bu söz de arap tilinden kelmiş, keldi. Böyleliknen, men bellesem, bizim halqımız böyle bir izolâtsiyada qalğanı içün til saqlandı. Olar ise başqa halqlarnen çoq olarğa baqıp ibret almağa işte tırıştılar ve til soñki asırda, soñki eki asırda, on doquz, 20 asır devamında böyle transformatsiya oldı, deñişti, men böyle tüşünem. Öyle, öyle. Olarda çoq tesir oldı, amma Eñ qayd etmege istegen şeyimni, şeyim, türkler, er bir türk özüniñ tilini bile. Türklerde vatanperverlik kibi men başqa milletlerde rastketirmedim. Olarda. Eñ güzeli o türkler, eñ birinci yerde türkler. Atta, bilesiz, olar er saada türklerni eñ güzel sayalar, çünki Vatanını, milletini pek seveler. Bu, bu şeyni bizim qırımtatar halqımızğa özümizge almaq kerekmiz. Er bir türk gimni bilir, gimni bilir. Şimdi qırımtatarlar er kes gimni bilemez. Er bir türk İslamnıñ altı, beş şartını, iman altı şartını bilir. Özü namaz qılmaz. O, amma bunı bilir, bunı bilir. İşte bu da vatanperverlik öyle bir duyğu. Bizge de kerek o, qırımtatarlarğa. Sayğılı diñleyiciler, hatırlatam, canlı yayımız kete ve siz de bizni programmamızğa qoşulacaq olsañız, telefonlarımız 063 888 90 25. Hatırlatam, bu telefonda Viber, Telegram, WhatsApp bar, qoşulıñız, sualleriñizni bekleymiz. Din, tarih ve zemane. Ve yayınımıznı devam etemiz. Zöre oca, bilgenime köre, şimdi faallerimiz yañı bir qırımtatar akademik luğatını azırlamaq içün azırlamaq isteyler ve bu aqta tüşüneler. Akademik luğatı bu nasıl luğat ve ne içün şimdi o kerek ve böyle fikirler peyda oldı onı yapmaq dep? Şimdi bizim halqımızda bar elimizde bir qaç luğat. Sağ olsunlar, insanlar yaptılar, yazdılar, yarattılar. Bar içtimaiy aqlarda luğat. Misal içün men qayd eterecek olam, o Aleksandr Gorâinovnıñ luğatı. Rus insanı olıp, matematika fenlerinen oğraşqan adam, Moskvada yaşağan insan qırımtatarlar içün öyle güzel luğat yarattı, internette işte er kes qullana bile. Bu luğatlar birinciden kirill elifbesinen ya latin elifbesinen işte yazılğanların kimerde biz doğrumı yañlışmı laf etemiz. Elbette, o insanlarnıñ qabaatı degil. Bizim tilimiz şimdi inkişaf etse bile pek az. Hususan bu sözler nasıl yazılmaq keregini çoq çalışmaq kerekmiz. Ve qaydan baqmaq, nasıl yazılğanını, öyle fikir aqlımızğa keldi. Akademik luğatnı yaratmağa. Akademik luğatı o ne demek? Er bir söz içün tolu malümat bermege. Birinciden, o sözniñ manası ne, neni bildire. Ekinciden, kelişlerde, misal içün, baş kelişte böyle yazıla, saiplik kelişte böyle yazıla. Üçünciden, nasıl deñişmeler olmaq mümkün? Ya da daa anda şu sözniñ yanına şivelerde böyle-böyle aytıla. İşte, er bir söz içün tolu malümat demek. Böyle akademik luğatnı yaratsaq, em kirill, em latin elifbesinde ve er bir qırımtatarı sözni nasıl doğru yazılmasını bilmege istese, ya da bu söz ne mananı bildirgenini bilmege istese, o akademik luğatından bilmek mümkün. Çoq tillerde, işte başqa tillerde çoqusında bar öyle. Amma o tiller çalışqan tiller. O tillerniñ üstünde institutlar çalışalar. Bizim A bu işni yapmaq içün, bilmeyim, kim oğraşacaq onen, bir orgkomitet barmı? Daa yoq öyle orgkomitet. Sadece biz öz aramız qonuşamız. Elbette, o, misal içün, qolay iş degil, onı çoq oturıp yazmaq kerek. Amma insanlarnıñ aileleri bar. Elbette, maddiy taraftan azçıq desteklense, aylıq kibi olsa, o bir. Ekinciden, oña bir degil, oña bir yigirmi, 30 insandan ibaret bir. gruppa olsa, em sadece Kiyevde degil, Qırımdan, Kiyevde, Türkiyede, atta başqa türkiy halqlarda, SNG işte halqlardan, Azerbaycan olsun, özbek tili olsun da, işte olardan atta işte teñleştirip, doğrusını saylap, Osmanlı luğatını, o kerçekten bizim eskiden qullanğan tilimiz, o luğatlarğa baqıp, öyle bir semereli iş yapmaq kerekmiz, em aşıqmaq kerekmiz, çünki o çoq vaqıt alır, yetiştirmek kerekmiz bizler. Mına şimdi, bugünki bugün qırımtatar tili ve edebiyatı dört universitette oqutıla. Dört universitette. Eki universitette Qırımda ve eki universitette Kiyevde. Talebeler o bizim çalışacaq balqurtlar. Olarğa vazifeler berip, olarğa maqsat qoyıp toplamaq kerek. Ve elbette o luğatta, men şimdi laf ettik de, arap tilinden ne, işte bu sözniñ tamırı qaydan olğanını Nasıl qayd tilden etmek keldi? kerek. Eyi, qayd etmek kerek. Ve soñ bilirmiz, On beşmi, işte, çoqmı, ne qadar fayız olğan, Statistik taraftan ögrenecemiz. ne E, qadar söz e, bar, qaysı tilden? ögrenecemiz. Bunı qırımtatar tili ve edebiyat ocaları ya da istegi olğan insan, elbette, özleri de seslenseler, qoşulsalar, yardım faydalı, milletimizge faydalı bir iş yapmaq içün istekleri olğanlar, er kes qoşulğanını ister edik. Onı men atta tüşünem, içtimaiy aqlarda başlamaq kerek. Şimdi, şükür Allahqa, mahsus barmağa kerekmey. Soñ arada-sırada seminarmı, bir ne yapıp, muzakere etmege, çünki kerçekten bir sözniñ yazılışında çeşit türlü fikirler ola bile, bunı, elbette, mına böyle toplanıp laf etmege, ya da aytam da, yazışıp laf etmege kerekmiz. Ve çoq tüşünem, inşallah, TİKAğa muracaat etmege isteyim, bir projekt yazıp, olardan da belki bir Yardım. Yardım, er taraftan. Asıl da, demek, sizni doğru añlasam, eki taraftan çalışmaq kerek. Birinciden, kim onen oğraşacaq, demek, tilşınaslar kerek, ustalar kerek, til ustaları. Ekinci taraftan, maddiy yardım kerek, kim bu proyektni böyle hayırlı neticege ketirmek içün, elbette, er şey paranen bağlı. Asıl da, şimdi bizni diñlegenler, seyir etkenler bu proyektte iştirak etecek olsalar, Yardım etecek olsalar, belki de bilgi taraftan, belki de para taraftan nasıl siznen bağlanmağa mülkün ve bu işke qoşulacaq Men insanlar? Facebookta men barım, ondan ğayrı istegen insan işte telefonımda er şeyni tapıp olur. Demek, siznen mülkün bağlanmağa ve bu aqta laf etmege. Bilesiz, Seytumer bey, eñ yanğan nege, nege men yanam, qırımtatarlar, qırımtatarlar medeniyet degende tek oyunnen türkülerge, türkülerin aqlınıñ ucuna ketireler. Asıl da buğa da menim canım pek ağıra. Men de, men de öyle yañlış dep sayam. Qırımtatar dedinim, o oyun oynamaq bilmek kereksiñ, yırlamaq bilmek kereksiñ. Amma medeniyet o pek keniş şey. Men bu aqta daa bilesiñ ne aytmaq ister edim? Böyle eksperiment yaptım. Google bar, YouTube bar, Krımskiy tatarı anda yazasıñ, birinci ne çıqa, oyunlar, yırlar. Ve öyle asıl da fikiriñ peyda ola, asıl da biz böyle bir kontsert halqımı, nemi, men añlap olamayım. Maña da öyle kele. Başqa bizlerni meraqlandırğan şey yoqmı? Niçün bizim tarihımıznı Vazgrin dört tom çıqara? Niçün Gorâinov yaza luğatnı? Niçün qırımtatarlar tek oyunğa, yırğa emiyet bereler de, bu kerekli şeylerge emiyet bermegenlerine? İşte, o yañlış. Onıñ içün eger iş adamı para taraftan yardım etip olsa. Ya da istegi tilşınas olsunım bar, bilesiz, tilşınas olmasa da çoq bile, çoq yardımı tiye bilir. Bizlerge kerek, tek başımızğa biz yahşı şey yaratıp olamacamız. Yaratıla, yapıla, Allağa çoq şükürler olsun. Güzel kitaplar, atta baqıñız bu kitap yarmalığını, ne qadar şeyler çıqarttılar. Allağa çoq şükürler olsun. Amma o kitaplarda nasıl yazılğanğa doğru kerek olğanını luğat kerek. Latin elifbesinde nasıl doğru yazılmağa kerek olğan luğat kerek. Misal içün, müim rusça yazıla. Onı da tamam öyle latince yazalar. Amma latince o endi mühim olacaq, haş sesi bar. Ve ü sesinen işte. Onıñ içün şimdi ya kitaplar yazılğanda, ya da başqa bir derslikler yaratılğanda doğru yazılması içün luğat kerek. Er yerde, Allağa çoq şükürler olsun, siziñ televideniyada ya da başqa televideniyada, bilesiz, bu qırımtatar tiline öyle bir şimdiki işğal Qırımda çoq zorluq çekken halqqa dayın destek köstermege isteyler. Misal içün, Krım Reali ya da UATVde qırımtatar tilinde saytlar alıp barıla. Er yerde yazıla. Nasıl doğru yazılmağa? Men iç bir kimseni qabaatlamayım. Men tenqit kibi de, vay, sen yañlış yazdıñ, ya, men atta men de yañlış yazam. Çünki bizim tilimizde Bu böyle yazılğan dayın, qanun dayın yoqtır. Demek, bu qanunlarnı qabul etmek şimdi kerek. Mına bu akademik luğatı olsa, akademik luğatı olsa, onı er kes bu doğru dayın sayacaqlar. Em daa bizim, bizde ne bar, o tüşüne, bu söz böyle yazıla, tek öyle doğru. Yoq, til o Çeşitleri ola bile. Canlı bir ev, o inkişaf ete, o inkişaf ete. O deñişmek mümkün, o yañı sözler peyda olmaq mümkün. Mına bunı da köz ögünde alıp, aytam da öyle, işte, em Allağa çoq şükürler olsun, bar bizim aramızda şimdi öyle çoq çalışqan, bilesiz, şimdi mında kerek çalışqan insanlar, çalışqan, sadece dersni barıp bergen ya da kitabını oquğan degil de, çoq çalışqan insanlar, olar toplanıp öyle bir güzel şey yaparlar inşallah. Çoq sağ oluñ, Zore oca, studiyamızğa kelgeniñiz içün. İşanam, böyle akademik luğatı da qırımtatarlarda peyda olur ve çoq sualler onı peyda olğanınen çezilir. Biz ise siznen sağlıqlaşamız, sayğılı diñleyiciler. Hatırlatam, kelecek afta, çarşenbe künü saat on yedini beş daqqa keçkende Din, tarih ve zemane programmasında sizni bekleymiz. Sağlıqnen qalıñız.